Já, hérna er bambúrækjan sem ég var að tala um daginn. Hún er skrambi flott. Þetta er ykkur þreifarni sjáist. Þetta er nú kannski ekki besta vídeo, það er ábyggilega að stilla eitthvað til að ná hérna að sjá þreifarni armilega. Það fer náttúrulega ekki allt úr fókus þannig að það verð svona nálægt. Ábyggilega. Ábyggilega, þetta er svona bambú. Fyllt er skrimt. Og svo er hérna vampírafyllt er skrimt ykkur. Vampírafyllt er skrimt. Hún er eins og humar í laginu. Hún heldur sig vel hérna í vinstri gafli búrsins hérna á þessar rödd. Ég var alveg til ég að eignast aðra svona rækju, eða fleiri. Þetta er sem þetta rækjubúrið. Þetta er allt til að forða það eitt sér frá. Þetta er litli strákurinn minn, það Sigurður, Guðni, Sigurðsson. Ef hann getur þakkað bara smá yfirreið hérna á búrinn. Þetta er sem þetta rækjubúrið. Rækjubúrið. Þetta búr var ég að taka svolítið vel í gegni í fyrra dag. Þetta er ég nú eftir að taka í gegn. Það er ekkert verið gert fyrir þetta í fyrra mánuði. Það er stútlaði ég um daginn þegar kom að ferðalögun. Hérna er nokkri diskusar en alveg glás af alls konar skreiðkvíkjitum. Rófis mikið og pólitörusar þó nokkuð stykki og hellingur af kattfisku hérna bak við rætunar. Það spretta þær 20-30 stykki þegar maður lyftir þeim. Svo eru tveir diskusar að koma í dag í viðbót í hópinn. Ábyggjulegt eftir að bætast ykkur meira við þó maður segja annað núna eða ætli sér ekki að bæta meira við. Þetta sem er 720 lítra búrið og við fyrir heldur bara áfram. Reykjubúrið og þetta er nú bara svona alls konar sölufiskar. Reyndar hérna annað búr með líka einum og einum skaðla einum og einum. Hér er demasiklur og yellow til eis. Hér er mangano par og reyndar þessi hérna, já. Má grunda. Þau voru að hrygna fyrir að dag. Nei, gær, gerðu nóttu eða eitthvað. Hringdu hérna á glýrið. Geti ég út að sjá þetta. Þannig að eitthvað að þeim ónýtt, en það er allan 60% heilt. Það er gaman að sjá hvort það kemur í hóðunni. Ég pröfaði nú í þetta skipti bara að færa þeim úr og setja loft nálægt. Alltaf hreyfingunni. Hér er Jack Dempsey seiði og Rusty og Hvítur Convict og bla bla bla. Þetta er svona ýmislegt. Jú, cocktailuna seiðum. Já, guðskum. Hérna eru örfár seiði frá Severufiskum eða hér og eitthvað bla bla bla. Þeir eru hérna, tók seiðin úr og því þau eru greinlega bara undirbúa aðra hrygningu. Svolítið flottu fiskar, eins mér, veitir gallinn,
Hér liggur hangjörinn í hóðuna eins og er. Jæja. Hér er síðan mættil. Neis. Og rösti í par reyndar líka. Þannig sex og eitt til hérna. Hér er Pollen í par. Búið að róta öllu alveg í mask. Róta öllu í mask. Þar fyrir neðan er Bricardi. Nokkri fiskar. Já, þessi er Pollen í, þetta er undan Paris í átti og það er undan fullt aðeins hérna. Ja, það er eitthvað slappt aðeins hérna. Þetta er undan alls konar tegundir. Hérna erum við tvær gerðir af regnbogasiklu. Og er nú ekki búinn að kynna mér það því að ég var að fá nokkra hérna með miklu rauði. Mínir eru meira gulir og fleis. Já, gulleitar. Með svo ströndar með svo, svo mikið rautt í eins og til dæmis sést þarna sko. Það er gaman að forvitnast hvort þetta sé eitthvað fleiri og marga týpur af þessu. Þarna er gibbi eða pleggi eða einhver skrömmi. Það eru þrír svona en þarna er einhver bakvið. Æ, ýmislegt garam síðan. Og svo, já, ég var nú að setja upp annað búr, ég var að skipta um búr hjá stelpunni, stækka. Maður er búinn að eyðileggja barnið, það vill alltaf stærra og meira. Þarna er hérna Red Katango, reyndar kallinn döður. Man ekki hvað það er eitthvað annað, jú, ég held að síðan eitthvað annað, ég búið að gleyma því. Þessi eru svolítið spes. Þessi er, þetta kemur frá honum Eirík Þór Garnir. Eins og svo margt, margt annað. Hef fengið því mikið af flottum fiskum frá honum og ýmislegt annað. Fengilega flottum fiskur. Ég veit ekki hvað það ljósi skemmi litinn eða hvað. Þetta eru flott par, flott par. Það hefur aldrei gert neitt. En þolinmæðin þrautu vinnur allar. Ég veit nú ekki hvað þarf að gera til þess að fá þau eða auka líkurnar á hrygningu. Þetta eru munkleikir náttúrulega. Eins og bara gera þeirra hérna. Og hérna er síðan nýja búrið hennar Guðbjörgar Sólar. 100 lítra búrið eða hverju eftir rúmlega það. Það var sett upp á hálftíma. Möl úr Skorradalsvatni. Tók það í ferðalaganum sem var. Og skellti bara tveim dælum í sem að voru búin í notkun í öðru búri og fiskum í, punktur basta. Það er ekki að sjá annað en að það sé bara, það er líður bara vel af maður. Hérna eru fimm Yellow Lab ungfiskar, Elliot par og Krippa par. Jajá. Já, hérna er skipsbúrið hennar. Þannig er hún með skalapar sem búið eiga mikið af skölum. 10 barbar, Denisonu barb, sem ég fekk í gjaldýr fyrir marglöngu síðan. Svo er þarna eitt demansiklu bara eitthvað starf. Það er svona eitthvað grams. Ég á nú alveg eins vona að dama sjálf vilja skipta eitthvað fiska hérna, það kemur það bara ljós. Það kemur bara ljós. Jæja, þetta er bara svona. Svona grín, já, nú séu þið hvað er þarna líka. Nú er demansikluður bara.
Þetta var bara að muna hvað í öllu þessu. Herra, þetta bara ágætis yfirferð ekki. Ég held að hrifin þessum á grundafiskum. Það er svolítið flottur. Svolítið flottur, þetta er kallinn. Það er eitthvað smeyku við mangano. Greinilega. Jájá, það var nú fyrst og fremst hérna rækjan sem ég ætlaði sín ykkur mynda, hendur það skeljar, hendur opnaði sig fyrir löngu síðan og þá voru kvikindinn og fljótað á reynsúrunni já, við til ég að aðtöfa það ekkert hérna eignast fleiri ykkur af svona týpur en ég galli við þetta að þessi kvikindi sjást afar sjaldan en alltaf einhverju feli, þetta að vísa 270 lítur vúr nóg plossið þar eins og ég sjáði á rækjunum hinum að þá er þessi ansi stór og vampíra fylltiskrönd er miklu stærri sko. Hún er bara eins og humar og hún er með skil eins og humar um allt hún er bara í lægjun eins og humar sko. Jájá þannig að ég sé allan ekki vampir skrindl rækjana í egnarlíkjana þannig að ég láta þetta bara gott heita smá skot hérna af 720 lítrun stofu stafsunu þetta er ekki mikið stafs núna þessar stundina hefur ekki getur gert fyrir þetta það var aðeins að taka það í gegn það er með tveimöndinu dalum þeim að loftalum og auðvafljósi eldgamla peru sem það er endilega fara að skipta út það eru gert í næstu fjárhagsátt áallun við með fjórar T5 perur sem ná til helminga sko yfirbúrið og svo eina langa tíu átta í loki hérna fram að verðinni mætti alveg að vera átta að verðinni líka þetta verður allt sko að við tekja veri gott í bíli allt sama bulli, punkt bulli, ok